Aga. Yan. Ano kasi? Wait. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, bang karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang tutula karing sisising kaladua at magpakumbabang espiritu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang miturung mamatawad karing 70 ukdung tsapitu karing mikasala kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang matulang mamatawad karing biasang mamatawad manyaman king lub da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ausan mu kami king kekang kasuyuan, ban isundu ing magligtas mung obra, busal mi. Kapilan man sana, e na ke paimburisan ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Tinuknang yang lalakad i Azarias libutad ning mapaling ornu at nganang menalangin, Alang-alang king kekang dangalan, e mu kami lalakuan kabang panaun, at e me pupututan ing kasunduan mu kekami. E mu sa pagkaimut ing lunus mu kekami. Tuparan mu la sana ring pengaku mu king pakamalan mung i Abraham, i Isaac, a talasuyu mu, at kang Jacob a ibpa ning banal a balen mung Israel. Pengaku mu karela ing dinan mu lang lahi a kasing dakal da ring batuin king banua, o ning balas king pampang. Dapot ngeni, O Ginu, meging pekamaliti kaming bansa keti king yatu. Mabibie kami ngeni king kamarinayan, uli da ring kasalanan mi. Ala kaming ari, ala kaming propeta o manimuna. Ala ne ngeni ing templu mu nung kami babie kekang ain a darulukan, ain sakripisyu, lamak o insensu. Ala mang lugal a pidinan ming ain, ban makapanyawad kaming lunus keka. Dapot ngeni lalapit kami keka, king mitmung kapanisyan at kapakumbaban. Tanggapan mu ke sana agya pang ala keng daralan a ain a darulukan, baka o tupa, o libu-libung pepatabang biserung tupa. Tanggapan mu sana ing kapanisyan mi bilang ain sakripisyu keka. Ban kanita makapamintu kami keka king mabilug ming pusu. Alang magbigu karetang manalig keka. Inya manibat ngeni, tukyan da ka king mabilug ming pusu, samban da ka at purian. Maging maganaka ka sa at malunusan kekami. E mu kami paburen mangapakarine. O Ginu, iligtas mu kami king kapamilatan ning pamanyapat mung milagru, at kanita pasibayu yang miparangalan ing lagyu mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Ginu, ituru mu la sa kaku ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan, pati tingapun ika ing kakung panayan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang selita. Kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan, at kaynan inyang anak ku, uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu sa kalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na lang mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela, tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Sumisi kayu at painggulut karing kasalanan yu, uling malapit ne ing kayarian ning banua, ngana ning Ginu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala makatapitung ukdo? Ngana mekibat Jesus, Ali, e makapitung ulit, nune 70 ukdung tsapitu. Uling ing kayarian ning banua, kalupa ne ning metung a yari a mibalak manyingil king utang da keya ring ipus na. Mapilan la pamu ding ayaus na, inyang detang de ing metung karela a makiutang a maragul a yalaga. Ala yang apamayad king utang na, inya inutus na ning ari king pisalire at pati na ing asawa na, at ding anak da, at ing sabla nang pibandian, ba yang makapamayad utang. Siniklaud ya ing ipus king arapan ning ari, at nganang mekisabing mayap, "Dinan yu ku pung ditak pang panaun, at bayaranan da kayu king sablang utang ku." Melunus ya ing ari, inya pepatawad na ing utang na, at pepaburen neng meko. Dapot kalwal na ning ipus, asalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus, a makiutang kayang 500 a salaping pilak. Kinuelyu ne at saka ne sekal a batal, nganang sinabi, "Bayaran mu ing utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan na, at nganang mekisabing mayap, "Dinan mu ku pang panaun at bayaranan da ka." Dapot e ya mebisa. Nune, pepasukul ne anggang e ya mekapamayad king utang na. Panakit da kaniti ding aliwang ipus, menamdaman da. Inya minta la king ari at simbung da kaya ing sablang milyari. Uli nita, pepayaus ne ning ari ing ipus at nganang sinabi, "Taung alang kwenta, pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku, uli na ning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mikalunus king kalupa mung ipus nung makananu ra kang linusan. Mikalabkab ing mua na ning ari at pepasukul ne ing ipus na, ing ipus ba yang magdusa anggang e ya makabayad king kabilugan a kailagang inutang na." Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan mu naman ing daptan na kekayu ning Ibpa kung atyu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad manyaman king lub na king kapatad na." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maragul lang numeru at maragul lang alaga ning megamit king ebanghelyu, no? Nung mamatawad ka, 70 ukdung tiyapitu. 70 ukdung tiyapitu. Buri nang sabian ing 70 ukdung tiyapitu. Seven king Banal a Kasulatan. Ing pitu, 70, metung yang perfect number. Ausan deng perfect number. Nya ing buri nang sabian, ing mamatawad kang 70 ukdung tiyapitu, it is without limit. It is without limit. Always, ngana, always forgive deng taung mikasala keka. Kaybat ginamit ne na naman na ining ipus a mikautang kaya nganang alaga, king maragul a alaga. Ginamit ne keni pilan milyun. Ha? Ing utang na milyung salapi. Balu yu, ining literal translation, original translation nining milyun a ini, it is not million, no? It is 10,000 talents. 10,000 talents. Ing metung a denaryo, metung a denaryo, mag-cost yang whole day's work. Halimbawa, ing minimum wage tamu is 400, 400? Ngeni ing minimum wage? Magkanu ing minimum wage keni? Kolito. 500? O. 400, keti 400. 400 pesos. So, ing minimum wage, 400 pesos, no? Multiply meng 10,000 talents. 10,000, itang 10,000 multiply meng 400, that is 45 million. E, ing talent, equivalent yang 100, I'm not mistaken, 100 dinar. I mean, 1 dinar, 1 dinar is mamalaga yang whole day's work. That is 450 pesos. Dinar ya ita, dinar. Ini pa mung dinar, multiply meng 10,000, that is 45 million. E, ing metung a talent, equivalent yang 100 dinar, means 4 billion. Ing utang na 4 billion pesos, no? Anya pin, ing kanung utang a ini, lirawan na kening 10,000 talent, equivalent ya keng ing utang ning metung a bansa, metung a bansa, utang ne mu ning metung a tau, at metung ya pang alipan, no? So, nanu buri nang sabian keni, pekadagul na ne ning ing Ginu ing kasalanan. Nanu buri nang sabian, kapilan man e miyabayaran. Na ing kasalanan tamu king Dios, kapilan man e taya abayaran. It took the flesh and blood of Jesus para ayatbus na katamu king kekatang kasalanan. Anya, nung kaybat ngana, ing utang na naman ning metung ipus, 500 something, 500, 5,000 pesos. Let's say, 5,000 pesos. At kaybat e ne pepatawad. So, ing lalarawan na keni na ing inutang ta king Dios, kapilan man e taya abayad. Diang isubsub taya pa ing buntuk tamu, ngana pin ing kasabian, e tamu abayad. It took the flesh and blood of Jesus para mabayaran tamu, para mabayad tamu. At ing aliwa itamung memayad, ing memayad ya pin i Jesus. Uling kapilan man e tamu mabayaran ing pikautangan tamung kasalanan king Ginu. Ngeni, ining kasalanan ning kalupa tang tau, na malati yang kasalanan compare ketang kasalanan tamu, e taya agyung patawaran, e na katamu tanggapan ning Ginu. E na katamu tanggapan ning Ginu. Patse ta biasang mematawad kasalanan. Uli na pin itang mipatawaran tamu king maragul a alaga. Dapot king malating alagang kasalanan ding kapara tang tau, e tala ya patawaran. Uli na nita, e tamu mibilang karing pagarian na ning Dios. Well, ana pin ing kasabian, it is kay, easily said than done. Easily said than done. Masakit ing mamatawad. Lalu na talagang grabeng kasalanan na. Pete ne ing asawa mu, pete ne ing anak mu. Di siguru ila ring pekagrabeng kasalanan, no? Kaybat ne rinape dugu ing anak mung kabubugtungan, pete ne pa. Makananu meng patawaran yan? King kekatang sariling kakayahan, e taya apatawaran. King sarili tang kakayahan. Kailangan taya, we need God's grace. God's grace. Ing grasya na ning Dios. Ya mu bukud ing makaibie sikanan kekatamu, ban patawaran taya ing mikasalang makanyan a karagul a kasalanan kekatamu. We need God's grace. Anya pin, atyu king kasalpantayanan pa mu rin ning tau para atuparan tamu dening aus na ning Ginu. Ha? Atyu king kekatang kasalpantayanan. Atyu king kekatang pamanalig kaya. King kekatang pamanalig kaya. But on the practical level, bate kareng kaisipan a makatau. Kaisipan a makatau. Ing patse kanu e ka mematawad, ngana ning kasabian, at migtanam kang mua keng kalupa mung tau. Anti ka mung minum lasun. Ika, ikang mua, ikang magtanam mua. Anti ka mung minum lasun, ating asahan mung mate, itang kasaman mu. No? Anti ka mung minum lasun, dapot ing asahan mung mate, itang kasaman mu. No? Ang buri nang sabian, muna ka pang mate kesa ketang kasaman mu. Muna, anti ka mung minum lasun king sarili mu, ating asahan mung mate, ya pin itang kasaman mu. Anya pin ngana ning pakibat kanita, forgive and forget and move on in your life. Mamatawad ka, kalingwan mu na ita, sumulung na ka king bie mu. Baka atin ka pang mas masanting a dasan king bie mu kesa ketang magtanam kang mua. Oran deng kasebian. Oran deng kasebian. Metung pang kasebian ana, the one who forgives ends the quarrel. The one who forgives ends the quarrel. At tandanan ye itang metung, ating metung a kwentu, mikapatad la. Dening mikapatad da reni, nu pa mikalugud. For 40 years, atin lang sariling sasakulan, atin lang sakulan, no? For 40 years, masalese. Mipanandam lang makinarya, mipanandam lang taung mag-obra, et cetera, et cetera. They share, no? Oneng misan a aldo, mika-conflict la. Mika-conflict, uli na ning indredus. So, ikwa rang mipate. Ikwa rang talagang masugid mipate, no? Anggang inyang misan a aldo, ating dinatang a tau, nga metung yang karpintero, ngana ya, mangailangan ku pung obra, ngana, ngening aldo ngeni, nung pot atin kung buring payobra, nanu man buri yung payobra, ining aldo ngeni, ay bie ke kekayu ing serbisyu ku. Saktu-saktu, pintalan ne ining metung, ining pangane. Karening aduang mikapatad, pintalan ne ing pangane. Awa, ngana, kailangan da ka pin, ngana. Gawa ka nganang metung, akakit me ngana itang creek, ay ita, atin yang creek, no? Pilatan da. Pilatan da ketang karelang sasakulan, atin yang creek. Bale me ngana, tutunan ya nanu ing kasipan ku keni, ngana. Kapatad ke, ngana. Mipate kami, ngana, atin keng pamipate. Kaberbereng gewa na, ngana. Pepa-bulldozer ne, ngana, ining lugal a ini. Ginawa yang creek. Bang kanita, e na ke milipatan, ngana. Ba ke nge milipatan, ginawa yang creek. So, ngana ing gawan mu ngeni, ngana. Gawa kang bakud, ngana. Ita nganang 8 feet tall. At ikaba me ngana, tasang sagad ya ngana ketang bale na. Bang ate ku nyakit kapilan man ngana, ing lupa na ning kapatad kung yan, ha. E ku nyakit kapilan man, nune ke buring akakit. Awa, ngana. Oneng menyali lang gamit, kaybat likwan ne ning kapatad, ing pangane, gewa ne. Inyang medyu silim-silim na, magbalik ne ining pepaobra. Me-shock ya. Ing gewa na, e ya bakud. Ing gewa na, bridge ya. From side to one side, no? Opposite side. Metung yang bridge, konkreto ya pangagawa, masanting ya pangagawa, atin ya pangguyabnan, no? Anyang lawen ning makanyan, me-shock ya pin, no? Oneng inyang akit ne, ikit ne keta sumangid ing kapatad na, papunta ya keng sumangid. Lilipat ya, palipat ya. Ala ne mekapagsalita, segana ne, mitala na lang gamat. Mitala na lang gamat. So ngana kening karpentero, mag-stay ka pa ngana, mabebengi na. Atin ku pa nganang puntalan. Dapat ku pang maglarin at mangabit bayung bridges karing aliwa. Karing aliwa. So, e isipan na ning kapatad nang bunsu, yang pepagawa ketang bridge, no? Imbes na pikamuanan ne ketang pepagawa nang creek, isipan na yang pepagawa ketang bridge, no? Anya pin ining kapatad nang bunsu, no? Busal na nitang kayang kamua, mewala ing kamua na. Mewala ing kamua na. At mibalikan lang pasibayu king karelang pamikapatad at pamikalugud. Agyang makananu meng pekasias ing pusu ning tau, potang pepakit kang lugud, siguradu, siguradu, malambut ya. Lambut ya ing pusu. Itamung tau, ing kekatang kasanayan, no? We return good for good done to us. Ablasan tamung lugud ing lugud. Pero kekatamung tuturing ing sarili tamu, anak na kata ning Dios. Kekatamung tuturing ing sarili tamu, anak na kata ning Dios, no? Ablasan tamung mayap ing depatan dang marok kekatamu. We return good for evil done to us. No? We return good for the evil done to us. Ya pin yan ing anak na ning Dios. Patse pepatawaran taya ing kapatad tamung mikasala kekatamu, e na buring sabian ayunan taya ketang kasalanan na. E na buring sabian ing panusigan taya ketang kasalanan a depatan na. Ing buri nang sabian, mas masikan itang lugud king pusu tamu kesa ketang kasalanan a depatan na. Uling anak na katamu ning Dios. That is the difference. Na? In these worldly affairs, in the custom of worldliness, ngana pin, ing ugali tamu, ablasan tamung mayap itang mayap, at ablasan tang marok itang marok. Pero kekatamung taung anak na ning Dios, ablasan tang mayap itang marok a depatan da kekatamu. E uling ayunan tamu itang marok. E uli na ning panusigan tamu itang marok. Ali, nune patunayan tamu king ing lugud na ning Dios a kekatang tinggap, higit yang mayupaya kesa king nanumang dewakan at king nanumang kasalanan. So, oreni ring kekatamung pigunaman kaniting panaun ning Kuaresma, ban maging makabaldugan ya ing kekatamung kapagmasusyan ning pangasubli nang mie ning Ginu. Ning kayang pangasubli mie a tanda ning tagumpe na, sana managumpe ya naman king pusu tamu. E mu ing pigmasusyan taya ing tagumpe nang Kristo king pamagligtas na kekatamu, king pamanatbus na kekatamu. Nune, managumpe ya mismung king pusu tamu, mismung king pusu tamu, managumpe ya i Kristo. Potang ing sablang bage mayap yang panalakaran tamu, at ing kapatawaran yang balu tamung ipagkalub karing taung mikasala kekatamu. Uling kapamilatan na mu ning tune kapatawaran na a sinibul king pusu tamu, yang makaibie tune kapayapan at tune tula king bie tamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king mapaglunus tang Ibpa, para king grasyang bina tamung kailangan, ban parati tamung makapamatawad karing aliwa. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng mamatawad. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing obispo at pari, parati at matutula sanang makasadya king lagyu ning Dios, para king pamangailangan dang kapatawaran ding tau karing karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing talapamilatan da ring bansa, ataguyud do sa ring bansa king pamamatawad da king metung at metung, at payapa rong ayareglu ring karelang e pamikaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing asugat ta kapanamdaman, aranasan da sana king ating migit a tula king pamamatawad kesa king pamananggap kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para kekatang makatipun keti, mikasikanan ta sa lub at kababan ban gawa king mumunang takbang papunta king pamamatawad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Ibpa, balamu makiana kami, maralas ming ulit-ulitan. Patawaran mu ke karing utang mi, anting pamamatawad mi karing mikautang kekami. Iting panalangin maging metung ya sanang katutuan king aldo-aldo ming pamibie-bie. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Ginung Dios, metung sikluban, dulang king kekang kayapan, dikami ing tinape ampang mi keka, tinape ampang aling gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka ning Dios, metung sikluban, dulang king kekang kayapan, dikami ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, iting magligtas a sakripisyung daraun mi, ipagdala na ke sanang kapatawaran, ban ketang ngening mititimawa kami king pamikasala, parati ke sanang maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi, tutulid mu, at kaisipan mi, iyatas mu keka. Sasapan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekami ing kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Kristo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut mi ing kekang ligaya, lain makibelang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipung ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudamir a kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panene at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iyagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang manga amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran niting magligtas a sakripisyung daraun mi, ban mitimawa kami king kasalanan at parati keng maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging mapamatawad ta sana, nung makananu yang mapamatawad ing Ibpa tamung atyu banua. Salamat king Dios.